Amser maith yn ôl, roedd yna gwrach pwerus o'r enw Ceridwen, ac roedd ganddi mab a merch. Roedd ei merch Creirfyw yn prydferth a caredig ac roedd pawb yn ei hoffi. Nid fel ei brawd Morfran, a oedd yn hyll ac yn hagar a doedd neb eisiau bod yn ei cwmni. Teimlodd Ceridwen trueni dros ei mab, a phenderfynodd i creu cawl hudol a byddai'n ei wneud y dyn mwyaf doeth a gwybodus yn y byd. Er mwyn creu y cawl yma, roedd angen iddi casglu darn o pob planhigyn, blodyn a coeden yn y byd, ac yna ei berwi mewn crochan am blwyddyn a diwrnod. Ar diwedd yr amser hyn, byddai un diferyn gloyw yn saethu allan o'r crochan, ac yn y diferyn yna, roedd holl gwybodaeth a doethineb y byd. Er mwyn ei helpu gyda'r tasg, gwnaeth hi cyflogi dyn hen dall i gofalu am y tân, a bachgen ifanc o'r enw Gwion i troi y cawl hudol, tra gwnaeth hi casglu y cynhwysion i gyd at ei gilydd, a'i rhoi yn y crochan. Ni gwnaeth Ceridwen cysgu yr un winc am y flwyddyn gron, ond ar y noswaith dwetha, Penderfynodd i cael napyn bach, gan gadael y cawl hudol yng ngofal Gwion bach. Tra roedd Gwion yn troi ac ymysgu y cawl hudol, gwnaeth un diferyn gloyw poeth saethu allan gan glanio ar ei bys bawd, ac heb meddwl, rhoddodd y bys yn ei geg i leddfu'r poen, gan llyncu y diferyn gloyw hudol. Cododd Ceridwen gyda sgrech gan stompian lawr y grisiau yn barod i lladd Gwion. Ond doedd e ddim yno. Yn ei doethineb newydd, gwnaeth e rhagweld y byddai Ceridwen yn grac iawn gyda fe. Felly, gwnaeth e dianc mewn i'r nos. Ar ôl llawer anturiaethau, Gwnaeth Gwion dod i cael ei adnabod fel Taliesin, y bardd mwyaf enwog a doeth yng Nghymru gyfan.